أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ebubekir'in hayatı ve karakteriyle ilgili olarak bahsediyorduk. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde Hazreti Ebubekir'in karakteri, belli derecesi ve karakteri vardı. Ben bunlardan daha önce bahsettim. Şimdi bunun üzerinde daha da fazla ışık tutacağım. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'in kendi halifesi olmasını istiyordu. Esasen bunu ifade bile ediyordu. Allah-u Teala Hazreti Ebubekir'i Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi olmasını da istiyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha da bildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hastalığı esnasında Hazreti Ebubekir ve kardeşine haber ver ki eğer ben bunu yazayım, eğer bir kişi onlar daha buna layıktır diye derlerse ben bunu bileyim. Hazreti Ebubekir'in olmasına kimse reddedemez. Ancak Hazreti Ebubekir halife olmalıdır. Hazreti Hazarfa bin Ruman'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben ne kadar daha fazla aranızda kalacağımı bilmiyorum. Bu nedenle onu takip edin. Benden sonra gelenleri kabul edin. Hazreti Ebubekir ve Ömer'den bahsediyordu. Hazreti Ebu Hureyre bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini duydum. Bir keresinde uykudaydım. Bir yanımda kuyu gördüm. İçine giren bir madde gördüm ve oradan çekerek suyu çıkarttım. Ebu İbni Kabaha, Hazreti Ebubekir o maddeyi alarak su çıkarttı ve bir iki kabı doldurdu. Kendisinde zayıflık vardı. Allah-u Teala bu zayıflığı örttü ve bunu giderdi. Ondan sonra o madde bir nevi deri, daha geniş bir deri haline geldi. İbni Haddab, Hazreti Ömer bunu aldı ve bu kadar güçlü olan birini hiç görmedim suyu çekmek için. Hazreti Ömer de su çıkarttı kuyudan. Herkes bundan hoşnut oldu. Hazreti Ömer ve Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer halife olacaktır denildi. Bu olay Hazreti Ebubekir'in rolü ve onun yüce standardı ahlakıyla ilgili olarak ben sahabeler anlatırken ondan bahsetmiştim. Burada sadece
kısa bir özet yapacağım. Bu da açıkça göstermektedir ki Hz. Ayşe ile ilgili olarak çok büyük bir iddiada bulunmuştu ki bu çok büyük bir iddiadı. Hz. Ayşe'nin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i o kadar severdi ki ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun üzerinde çok sevgisi vardı, bu kendi kızından fazla. Bu bütün zaman esnasında kendi kızını bu zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi yanında tutmuştu ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun uygun olacağını düşünmüştü. Bir keresinde Hazreti Ayşe radıyallahu anha anne ve babasının evine geldi. Hazreti Ebu Bekir'i onu tekrar geri gönderdi. Buhari'de bildirdiğine göre İfk olayında bu dönemde Hazreti Ayşe Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in izniyle kendi hizmetçisinin yanında anne ve babasının evine gitti. Eve girdiğimde diyor Hazreti Ayşe, annemi Hazreti Umman'ı gördüm ve Hazreti Ebubekir daha yüksek bir yerde Kur'an-ı Kerim okuyordu. Annem bana, ey sevgili kızım nasılsın dedi bana. Ben ona bütün şartları anlattım, başımdan geçenlere. Ben gördüğüm şey o kadar hayret içinde olmadı. Ve belki de bu olayı duyduktan sonra hiç o kadar üzüntü duymadı. Hazreti Ayşe'nin annesi, ey benim sevgili kızım, bunun sana karşı yapılan bu çok küçük bir olaydır. Çünkü çok nadiren yapılan bir şey. Bir güzel bir kız bir yerde sevilmektedir ve onunla ilgili olarak kıskançlık duyulmamaktadır. Hazreti Ayşe benim gördüklerim diyor. Bunun üzerinde bir etkisi olmadı, bendeki etkisi gibi. Anneme babam bu olayı biliyor mu diye sordum. Evet dedi. Hazreti Ayşe Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem annesine sordu. Evet dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de biliyor. Hazreti Ayşe o zaman ağlamaya başladı. Hazreti Ebubekir benim ağladığımı görünce Kur'an-ı Kerim okuyordu evin üst tarafında. Aşağıya gelerek buna ne oldu dedi. O kendisi hakkında yapılan iddiayı duydu. Hazreti Ebubekir de gözyaşları içinde ağlamaya başladı. Ey benim sevgili kızım dedi. Yemin ederim ki kendi evine dönmen gerekir. Hazreti Ayşe böylece evime döndüm diyor. Bu olayla, ifk olayıyla ilgili olarak, bu dedikoduyla ilgili olarak Hazreti Ebubekir'in açısından İkinci Halife Hazretleri Ahmediye Cemaati'nin ikinci halifesi bunun üzerinde durmalıyız. Bu ikiyüzlüler kimlerdi? Bu insanların liderinin faydası neydi böyle yapmaktan? Bu münafıklar bu oyunlarını nasıl ortaya koydular? Hazreti Müslim Maud, Hazreti Ayşe'nin aleyhinde yapılan ithamda iki kişi olabilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aleyhinde ve Hazreti Ebubekir'in aleyhinde Hazreti Ayşe ile ilgili olarak etkilenmiştir. Çünkü birisinin hanımı öbürünün de kızıydı. Her ikisi de bu da siyasi bir ithamdı ve bu düşmanların faydası vardı bu iddiada. Böyle insanlar her ikisinin de makamını alçaltmak istiyorlardı. Aksi halde niçin kişisel olarak Hazreti Ayşe'ye karşı ancak onun da Hazreti Ebubekir ve Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de ilgili yapıyorlardı bu işi. Ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in diğer hanımları da
Hazreti Ayşe'nin statüsünü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını alçaltmak istiyorlardı ve kendi durumlarını yükseltmek istiyorlardı. Hazreti Ayşe'nin diğer hanımlarla ilişkisi hiçbir şekilde bir itham ve iddiası yoktu. Hazreti Ayşe'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları arasında benim en çok sevdiğim, benim yardımcım olan Hazreti Zeynep'tir. Bunun dışında hiç kimseyle bu ilişkiyi bilmiyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre hiçbir zaman bu Hazreti Zeynep'in bana yaptığı iyiliği bilmiyorum. Bu iddia bana yapıldığında en fazla onu reddeden Hazreti Zeynep'ti. Başka hanımları böylece bu söylentiyi yaymadılar. Eğer başka birisi isteseydi bu söylentiye ateş yakarlardı. Hazreti Ayşe'nin karakteri böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde alçaltılabilir ve diğer hanımların karakteri de yükseltilebilirdi. Belki diğer kadınlar bunu yapabilirler diye düşünebilirler. Fakat hiç kimse bunu yapmamıştı. Başka hanımlara sorduğunda Hazreti Ayşe'yi övmüşlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu olaydan başka hanımlarına bahsettiğinde ben hiçbir zaman Hazreti Ayşe'de hiçbir şey görmedik. Ancak onda takva vardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a eğer herhangi bir kişinin ona karşı düşmanlığı olsa belki de bu diğer hanımlar olabilirdi. Fakat bunlar hiçbir zaman karışmamışlardı. Veya başka kadınların veya erkeklerin aleyhinde onun konuşmaları mümkün değildi. Ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem veya Hazreti Ebu Bekir ile ilgili olarak konuşmuşlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı insanlar iddia edenler de bu makamını gidiremezler. Onun tehdidi, yüz yüze geldiği tehdit Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi ölümünden sonra amaçlarına ulaşmaları gerekirdi. Eğer bir kişi ondan sonra halife olması gerekirse o Hazreti Ebu Bekir'di. Hazreti Ayşe'ye karşı yapılan itham Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde onun makamı azalacak ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra onun halifeliği tehlikeye girecekti. Müslümanlar böyle düşünüyorlardı. Bu yolla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ebu Bekir'in halifeliğine kapıyı kapatıyorlardı. Aynen Hazreti birinci Halife Hazretleri Ahmediye cemaatinin bir Lahori grup ona kötülük yapmak istiyorlardı. Aynen onun gibi Hazreti Ayşe ile yaptıkları bu iddiada aynı olaydan bahsedilmiştir. Eğer bir kişi makama layıksa bu Hazreti Ebu Bekir idi. Hadiste belirtildiğine göre bir keresinde kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ya Resulallah, ey Allah Teala'nın peygamberi, şu arzularımı yerine getir dedi. Şimdi değil daha sonra gel dedi. O bedeviydi. Ve öyle medeniyetle ve davranışlarla alakası yoktu. Sen insanoğlusun, ben geldiğimde eğer ölmüş olursan ne olacak? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer ben dünyada değilsem git Hazreti Ebu Bekir'e dedi. O senin arzularını yerine getirir. Aynen onun gibi diğer hadislerde de gördüğümüz gibi bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye ey Ayşe, ben şöyle arzu ediyorum ki ben Hazreti Ebu Bekir'i benden sonra halife olarak atamak istiyorum. Benden ve ondan başka Allah Teala hiç kimse tatmin olmayacak başkaları. Böylece bu anlaşılmaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra eğer bir kişi makama layık ise bu Hazreti Ebu Bekir'dir. O gerçek olarak halifeliği
layıktır. Mekke'deki hayatta bir liderin söz konusu değildi. Fakat Medine'de oraya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldikten sonra orada hükümet kuruldu ve doğal olarak münafıkların kalplerinde soru vardı. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiklerinde birçok arzuları yok oldu. Abdullah bin Übey bin Sülül bütün niyetleri orada kral olma arzusu yok oldu. Çünkü bundan dolayı çok kızdı. Belki Müslümanlara katıldı ama daima aralarında bölücülük yarattı. Çünkü onun bir yolu yoktur başka şekilde bir dedikodu çıkartmak. Eğer kalbinde bir soru varsa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölecek ve o kendisi Medine'nin lideri olacaktı. Müslümanlar arasında yeni bir sistemi gördüklerinde onlar farklı sorular sormaya başladılar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ın hükümetinin durumu nedir? Ve sizden sonra onun durumu ne olacaktır? Müslümanlar bu ülkede ne yapacaklardır? Abdullah bin Übey bin Sülül bu şartları gördüğünde çok korktu. Ve şimdi İslam'ın hükümeti kuruldu burada ve artık onun hiçbir şekilde orada bu hükümette rolü olmayacaktı. Bu senaryoyu durdurmak istemişti. Bunu düşündüğünde eğer herhangi bir kişi İslam hükümeti gerçek prensiplere dayanarak kurmuşsa bu Ebu Bekir olacaktır. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölümünden sonra bütün Müslümanların gözü Hazreti Ebu Bekir'e dönecektir. Ve o çok başkalarından daha fazla büyük makamı olduğunu düşünüyordu. Benim için, Abdullah için her bakımdan Ebu Bekir'e makamını düşüreyim ve Hazreti Ayşe'nin de makamını düşüneyim. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde bile Hazreti Ebu Bekir'in durumunu düşünmek istiyordu. Böyle bir fırsat bulundu. Hazreti Ayşe orada arkada bırakılmıştı. Bu onun için bu pis iddiayı ileri sürmüştü ve Kur'an-ı Kerim'de de bundan bahsedilmiştir ve hadislerde de detaylı olarak bulunmaktadır. Abdullah bin Übey bin Sülül Hazreti Ebu Bekir'in aşağılanmasını istiyordu. Ve ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu ve Hazreti Ebu Bekir'in ilişkilerinin bozulmasını istiyordu ve bütün Müslüman dünyasında da kendi avantajını elde etmek istiyordu ve hiç şüphesiz bu gerçekleşmek için eğer arzusuna karşı bir şey olursa bu arzusu yok olacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra güçte olmak arzusu sadece o değil başkaları da vardır. Bu güce susuyorlardı. Bunlar münafıklar hiçbir zaman ölümlerinin yakın olduğunu bilmiyorlardı ve başkalarının ölümünü düşünüyorlardı. Abdullah bin Übey bin Sülül uzun süre yaşayacağını düşünüyordu ve hiçbir zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında esas olarak ilk önce aşağılanarak ölecek olan oydu. Bu ithamları, iddiaları, söylentileri yayınca o ölünce kendisinin kral olacağını söylüyordu. Hazreti Ebu Bekir'in dürüstlüğü ve makamı her yerde Müslümanlar tarafından biliniyordur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaza gelmeyince Hazreti Ebu Bekir imam olarak onun yerine geçiyordu. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yoksa kim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den fetva istiyorsa herkes Ebu Bekir'e soruyordu. Abdullah bin Übey bin Süleyman bunları görünce kendi rüyası yok olmuştu ve bundan dolayı o bütün bu Hazreti Ebu Bekir'in Müslümanlar arasında yüce makamını düşürmek istiyorlardı ve onun için Hazreti Ayşe'ye karşı yapılan iddialarda, ithamlarda dolayı onun makamı düşecekti.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böylece Hazreti Ayşe'yi dövecek diye düşünüyordu. Ve belki de bunun sonucu olarak da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve e, Hazreti Ebu Bekir'in gözünde onun makamı düşenekli ve böylece onun halife olması söz konusu olmayacaktı. İnnellezine ca'alu bil ifkı isvetun minkum. Hiç şüphesiz bu yalan söyleyenler sizin aranızdan bir partidir. Bir Müslümanlar grubundandır. Fakat Allahü Teala la tahsehu bu şerrel lakum bel huve hayrun lakum. La tahsebuhu şerrel lakum bel huve hayrun lakum. Bunun öyle sizden değil, bu kötülüktür. Bu kötülük sizin için iyidir. Herkesin bu günahtan herkesin payı vardır. Hz. Mesih Maud Allah Teala hilafet için bir prensip ortaya koymuştur ve bu ikiyüzlüler ellerinden geldiği kadar münafıklar yaptıkları şeyler başarısız olmuştur ve böylece hilafet kurulmuştur. Çünkü hilafet peygamberliğin bir parçasıdır ve ilahi bir nuru tutmaktır. Sure Nur'un başındaki ayet bu konu ilk önce bu iddiadan bahsedilmiş Hazreti Ayşe'ye karşı ve bu gerçek bunun nedeni Hazreti Ayşe'ye karşı Hazreti Ebu Bekir'i aşağılamaktı. Ve Hazreti Ebu Bekir'i aşağılayınca onunla Resul-i Ekrem arasındaki arkadaşlık da yok olacaktı ve böylece diğer Müslümanlar arasında onun makamı azalacaktır. Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra halife olmayacaktı. Çünkü Abdullah bin Suluh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra Müslümanların gözünde gerçek halife olarak Hazreti Ebu Bekir vardı. Eğer halifelik kurulursa o zaman Abdullah bin Ubey bin Suluh'un rüyası sona erecekti. Bunun için Allah-u Teala hilafeti direkt olarak bahsetmiştir. Bu krallık değil, ilahi ışığı yeryüzünde tutmaktır. Onun için Allah-u Teala hilafetin kendi eliyle kurmuştur hilafeti. Eğer hilafet sona ererse peygamberlik de sona erecektir. Ve ilahi nur da sona erecektir. Onun içindir hiç şüphesiz Allah-u Teala bu nuru kurmuş ve o krallığın kurulmasına izin vermemişti. Müslümanlar arasında bir değil fakat birçok halife olarak kurulacak ve birçok bu ilahi nur devam edecektir. Bu öyle bir konudur ki birinci Halife Hazretleri'nin de bildirdiği gibi Ahmediye cemaatinin hilafet öyle ticari veya bir iş değildir. Bir kişi bir dükkana gelip de herkesin içtiği bir su gibi değildir. Hiçbir zaman hilafeti ortadan kaldıramaz veya Hazreti Ebu Bekir'i kimse bundan ayrı tutamaz. Bu hilafet ilahi bir nurdur ve bu ilahi nuru yaymaktır. Bir kişi, insan bunu nasıl ortadan kaldırabilir? Bu nur başka evlerde de vardır. Bu münafıklık söylentileri hiçbir zaman bu nuru durduramayacaktır. Bu Hz. Müslüman'ın hilafetle ilgili olarak verdiği konuşmasında ve Hz. Ebu Bekir'in Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözündeki makamında Allah Teala uygulama olarak, ilahi olarak bunu ispat etmiştir. Peygamberlikten sonra hilafetin kurulmuştur Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne göre. Ve bu devam edecektir. Eğer krallık ondan sonra konulursa Allah Teala'nın sözüne göre vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın da söylediği gibi bu kurulacaktır. Hz. Ebu Bekir'in mütevazılığı ve iyiliği ve yumuşaklığı ile ilgili olarak Hz. Said'in bildirdiğine göre bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerden bazılarıyla beraberce oturuyorlardı. Bir kişi geldi Hz. Ebu Bekir'le münakaşa etmeye başladı ve ona
stres verdi. Bunun üzerine Ebu Bekir sessiz kaldı ve başka bir kişi de yine gelerek onunla kavga etmeye başladı ve üçüncü kişi gelerek Hazreti Ebu Bekir geldi ve kavga etmeye başladı. Hazreti Ebu Bekir buna cevap verdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve Hazreti Ebu Bekir ya Resulallah ona kızdınız mı dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir melekler gökten inmişti ve bu kişilerin söylediğine ayıplıyordu. Siz öc aldığınızda şeytan geldi. Ben bu şeytanın bulunduğu toplantıda oturmak istemedim. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ey Ebu Bekir 3 şey vardır dedi. Hepsi doğrudur. Eğer bir kişi adaletsiz yapmışsa birisine Allah-u Teala'nın rızası için bunu göz ardı etmelidir ve Allah-u Teala kendi yardımıyla o kişiye saygı gösterir ve makamını yükseltir. O kişiye mali olarak bir kişiye yardım etmesi de Allah-u Teala onun zenginliğini, malını arttıracaktır. Üçüncüsü ise bu imkanlara kapı açan kişi kişinin niyeti mali olarak artması ise Allah Teala onun mali durumunu arttırır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir ve onun nitelikleriyle ilgili olarak Hazreti Ebu Bekir'e o çok geniş bir bilgiye sahipti ve Allah Teala'yı çok iyi anlıyordu ve mütevazi de mütevazilikle doluydu ve çok büyük bilgisi vardı. Bütün hayatını bununla geçirdi. Başkalarının hatalarına göz ardı ederdi. O sevgisiyle bütün ilahi rengin bir yansımasıydı o. O çok derin bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilişkisi vardı ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gölgesi altındaydı ve o nurla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gölgesiyle nasıl o gölgelenmişse o da gölgelenmişti. Öylesine gizliydi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir yansımaydı. Kur'an-ı Kerim'in derin bilgisiyle bütün insanların gururuydu o. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de gururuydu ve bütün diğerlerinden daha fazla onu sevdiği belirgin bir sevgisi vardı ona karşı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyini terk etmiş, her şeyini Allah Teala'nın rızası için ona vermişti. Her şeyi atmış ve efendisinin rengine bürünmüştü. Kendisini Allah Teala'nın rızası için ortaya koymuş ve bütün materyalist ihtiyaçlarını gidermiş ve hepsini tertemiz eylemişti. Allah Teala'nın rızası için Allah Teala'nın nuru her adımında vardı. O ilahi sevgisiyle bütün insanın kalbinde, bütün derin bilgisinde, davranışlarında, sözlerinde ve her şeyde, yaptığı her şeyde bunun nurunu yansıtıyor ve ondan dolayı Sıddık ismi verilmiştir. Öylesine derin bir bilgisi vardı ki diğer insanların arasında en derin bilgiye sahipti ve Allah Teala'nın makamdan almıştı bunu. Bu özel karakteri olan ve her sözünde, her ifadesinde, her davranışında, bütün konuşmasında, hitabında, yerlerde ve göklerde münümün aleyhi idi. O gerçek bir peygamberliğin bir yansımasıydı o. O bu nedenle en iyiler arasındaydı. Birçoklarının en iyisindeydi. Allah Teala'nın nimeti ile münümün aleyhi bunu söylediklerimi abarttığımı zannetmeyiniz. Bunu hafife almayınız ve tamamen sevgiden dolayı olduğunu düşünmeyin. Gerçekten Allah Teala Hazreti Ebu Bekir'in durumuyla, onun nitelikleriyle ilgili olarak bana bildirdi. Vadiden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu direkt olarak bana
indirdi. Onun karakteri ve asaletiyle ilgili bana bildirdi Allah Teala. Öyle diyor vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç şüphesiz Allah Teala'ya güvenmesi ve ona güvenmesi dünyevi ihtiyaçlarıyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bir gölgesiydi o. Ondan gelmişti ve ona bağlıydı. Ondan dolayıdır ki çok büyük bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nimetiyle ne ortaktı. Uzun dönemde bile başkaları bunu elde edememişlerdi. O ayrıca 14 sahabe arasındaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Ali bin Ebu Talib'in bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiç şüphesiz her peygambere 7 sahabe verilmiştir. Asil insan verilmiştir. Ben ona 14 verdim. Onlar kimdir diye sordum. O, ben ve her iki oğlum Hazreti Cafer, Hazreti Ali, Hazreti Hamza, Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ali ve iki oğlu Hazreti Cafer, Hazreti Hamza, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Musab bin Ömer, Hazreti Bilal, Hazreti Selman, Hazreti Ammar, Hazreti Mikdad, Hazreti Huzeyfe, Hazreti Abdullah bin Mesud. Hazreti Ebu Bekir Siddik ayrıca Hac delegesinin başkanı oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 9. yılında Hazreti Ebu Bekir'i Emirül Hac yaptı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Tabuk'tan döndüğünde hac yapmaya karar verdi. Bu bildirildiğine göre. Başka insanlar hacca giderek şirk olan kelimeleri kullanıyorlardı. Bazen tamamen çıplaktı. Allah Teala'nın evini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hacca gitme kararından vazgeçti. Onun için Hazreti Ebu Bekir'i lider yaptı. O kendisini gönderdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 20 hayvanı verdi kurban olarak ve Hazreti Ebu Bekir'in kendisi de 5 hayvanı aldı. O 300 kişiyle hacca gitti. Bildirdiği gibi Hazreti Ali Tövbe Sure'nin başında da bildirmiştir. Hazreti Ali ben bununla Hazreti Ebu Bekir'le ve Hazreti Ali ile ilgili bildirmiştim daha önce. Burada da yine söyleyeyim diyor huzur. Sure Berat Tövbe suresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e vahyedildi. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Emirül Hacr yapmıştı onu hac. Ey Allah Teala'nın peygamberi eğer bu sure Kur'an-ı Kerim'in Ebu Bekir'e onu söylersen onu okuyacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse bu Ehl-ül Beyt'ten kimse bunu yapamaz. Hazreti Ali'yi çağırdı ve Tövbe suresinin başında dedi bu beraberce mana da kurban kesildiği zaman hiçbir kafir cennete giremeyecektir ve hiç kimse hac yapamayacak ve hiç kimse Kabe'yi tevaf edemeyecektir çıplak olarak. Hiç kimse bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le anlaşma yapmışsa bu yerine getirilecektir. Hazreti Ali yolda Hazreti Ebu Bekir'i gördü ve Hazreti Ali'yi görünce Hazreti Ebu Bekir sen emir mi olacaksın yoksa sen benim yardımcım mı olacaktır? Ben sizin emrinize çalışacağım. Her ikisi de beraberce çalıştılar. Bu ayeti kerime okuduğum ayeti kerimede Hazreti Ebu Bekir hac delegasyonunu gözden geçirdi ve ondan sonra kamp kurdu. Cahiliye döneminde de onlar
kamp kurdular. E, Kurban zamanı gelince Hazreti Ali ayağa kalktı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıyla bunu duyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ona ne emir vermişse onu söyledi. Ben bununla ilgili olarak detayları daha önce de başladım. İnşallah Allah Teala e, e, Hazreti Ebu Bekir ile ilgili olarak bu ilişkilerden bahsedeceğim. Şimdi vefat eden insanlardan bahsedeceğim. İlk önce söyleyeceğim kişi Mukarrem Davut Zafer sahip. İngiltere'de hizmet ediyordu ve Rakim Press'te çalışmaktaydı. Ve 16 Kasım'da vefat etti. 47 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Orada şimdi onun cenaze namazını cuma namazından sonra kıldıracağım. Camiye misyoner olarak geçti ve değişik yerlerde görev yaptı. 1998 yılında ondan sonra İngiltere'ye geldi ve Rakim Paras İslamabad'a atandı. Çok bir arzuyla hizmet etti. Çok sevgisi vardı hilafete karşı. İslamabad'da kaldığı sürece ayrıca İslamabad cemaatinin sadrıydı ve ümre yaptı. Musi'ydi. Arkasında anne ve babasını, hanımını, 3 oğlu ve bir kızını bıraktı. Babası Çavdiri Yusuf sahip şöyle diyor. Davut ona misyoner olmasını arzu ettim ve ben arzum o yerine getirdi. Bazı insanlar misyoner olacağına niçin eğitim layık eğitimini yap, böylece iyi bir görev alırsın ve iyi mali gelirin olur. Davut sahip onu reddetti. Şahit Dagri olduğunda bütün vakfının tamamen yerine getirdi. Çok yerine getirdi. Babası benim oğlum daima her arzumu yerine getirdi ve hiçbir zaman bir bana karşı gelmedi, beni mutlu etti. Manevi, maddi sıkıntısına göre hiç sıkıntı yapmadım. Maddi sıkıntılarına rağmen bazen bisikleti bisikletinin tekerleği bozulunca devamlı onu tamir eder, tekrar giderdi camide. 22 yıldır karı koca olarak hayatımızı geçirdik. Daima Allah Teala'ya güvenirdi ve hayatında birçok şeyler imkansız gibi görmektedir. Bu nasıl olabilir diyordu ve o Allah Teala'ya güven, her şey iyi olacaktır. Aynen o öyle olurdu. Daima çocuklarına iyi insanlar olun. Hiçbir zaman zarar vermeyiniz başkalarına diyordu. Daima çocuklarını görür ve onlardan ne zaman neredeysem bugün neredeysem benim hilafetle ilişkimden dolayıdır. Ahmediye cemaatinden dolayı. Allah Teala benim vakfımı yerine getirmeyi nasip etsin. Büyük kızı şöyle diyor. Daima iyi bir Ahmedi Müslüman olmamızı istiyordu. Ve daima bunlara dikkat ederiz ve hiç kimse başka davranışlarımızla başkalarına zarar vermeyelim diyordu. Oğlu Erhan daima manevi durumlarımıza dikkat ederdi. Bir soru sorduğumuzda misyoner olarak elinden geldiği kadar Kur'an'ın ışığında ve dinin Faut Ahmet 15 yaşında son günlerinde kanserdi ve çok yoğun bir kanserdi. Son günlerinde ben büyük bir güzel hayat sürmek istiyordum. Fakat Allah Teala'nın arzusuyla mutluyum. Allah Teala bütün çocuklarını onlara cemaate bağlı kalmasını istemiştir. Allah Teala çocuklarını ve ailesini de
kendi arzusunu yerine getirmeyi ve dualarının kabul edilmesini istiyordu. Herkes, arkadaşlar, diğer Müslümanlar, diğer misyonerler çok mutlu, sosyal bir kişiydi. Daima tebessüm eder ve daima başkalarını mutlu ederdi, etrafındakilerini. Zaman, kompütürde, sanatta, misyoner olmasına rağmen teknik bir kişiydi. Rakım Pres'te doğal niteliklerini orada uygulamıştı. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye Müslüman cemaatine hizmet etti. Akrabalarından birisi daima başkalarına yardım etti sessizce. İhtiyacı olanlara, akrabalarına, hatta manevi, maddi olarak da yardım etti. Allah-u Teala onu affetsin ve rahmet etsin, çocuklarına sabır versin ve onlara kendi güzel kabiliyetlerini de devam ettirmeyi nasip etsin. Ailesine de sabır versin. Bundan sonraki iki cenaze, Rukiye Samim Büşra, Kerem İlahi Zafer sahibin annesi, hanımı. Kerem İlahi Zafer sahibin hanımı, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, İspanya'da 1932 yılında Kadiyan'da doğdu. Musiye'ydi. Sadır Lajna olarak uzun dönem hizmet etti. 3 oğlu, 3 kızı var ve Ata ol Münüm David Spanish Desk'te torunu, bir torunu vakf zindegiyle evli ve herkes Müslüman cemaatine, Ahmediye cemaatine yardım etmekte, hizmet etmektedir. Molvi Sahrüddin sahip için sahip Behera'dan Vadiler Mesih Sallallahu zamanında Kadiyan'a gittiler. Büyük babası Abdurrahim Sih'di. Sih ailesindendi ve biat etti Vadiler Mesih Sallallahu elinden. Biat ettikten sonra Kadiyan'a geldi ve her anne ve baba tarafından Vadiler Mesih Sallallahu tarafındandır. Rukiye sahiple ilgili olarak Davetül Emir kitabını okudu. Bu kitabı okuduktan sonra birçok şüphem giderildi. 12 yaşında çok sevgisi vardı namaz kılmakta ve Allah-u Teala'yı arar. Lütfen bana doğru yolda, sırat-ı müstakimde yürüyeyim diyordu. Tesettür ederdi ve bu hayatta başka hanımlara örnekti. Çok nazikti, fakirlere, ihtiyacı olanlara elinden geldiği kadar yardım ederdi. Kocasıyla birçok zorluklara karşılaştı. Birçok kereler polis onları yakaladı. Çünkü tebliğ yaparlardı. Evlerini aradılar. Fakat çok kocası gibi çok inançlıdır. Hiç şüphesiz Allah Teala onlara yardım etti. Bütün güçlerini giderdi. 3. Halife Hazretleri kocasına uygun Kurtuba'da cami kurun dedi. O da her yerde yardım etti. Oğlu yazıyor. Beşaret Camisi kurulduğunda, inşa edildiğinde Kortoba'dan Pedrabat'a gidiyorlardı arabayla, otobüsle. Bu işleri kontrol eder ve bütün masrafları yazardı. Ayrıca bir muhasebeci olarak çalışıyordu. Bizim annemiz 2. Halife Hazretleri'nin bütün tavsiyelerini tutar. Siz yabancı bir ülkeye gidiyorsunuz. Orada çok iyi çalışın.
vefat ettikten sonra bu temeli göz önünde tutunuz. Bu zamanı hayatınızı beraberce en uygun şekilde harcayınız zamanınızı. O daima bu hidayete uydu. Şartlar ne olursa olsun bu Allah-u Teala'nın rızasını göz önünde tuttu. İlk günlerde çok zordu fakat bütün bu zorlukları yüklerdi ve dinine dünyadan üstün tuttu, materyalizmden üstün tuttu. Hz. Müslüman'ın tavsiyesiyle İslam'ın öyle güzel bir şekilde kurdu ki İspanya'da Müslümanlıktan bahsetmek bile suçtu. Bunu açıkça yaptı. Allah-u Teala ona affetsin ve ona yüksek makam versin ve çocuklarına da aynı şekilde aynı yolda tutmaları nasıl. Tahire Hanif sahibe Zaynül Ahmet Veliallah Şah sahibin kızı. Mirza Hanife sahip rahmetli Hazreti II. El Hazretleri'nin oğlu onun hanımıydı. Geçenlerde vefat etti. İnanillâhi ve innallâhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla Musi'ydi ve söylediğim gibi II. El Hazretleri'nin geliniydi ve benim halamdı. 1938'de Kadyan'da doğdu. Babası Zeyd Abidin Veliallah Şahib'in kızıydı. Söylediğim gibi Buhari'nin tefsirini yaptı birçok ciltleri. Çok büyük bir din bilginiydi. Arap ülkelerinde yattı. Annesi Bahire Sihara sahibeydi. Damaskus'tan, Arap'tan, Şam'dandı da. Baba tarafından dede Seyyid Abdullah Şah sahip kanalıyla Ahmediye onlarda başladı. 1901'de biat ettiler, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde ve Allah Teala onları bütün aileyi rüyalar vasıtasıyla hem çocukları hem büyükleri de hidayet verdi ve onların dinleri devamlı olarak güçlendi. Said Abdülsettar Şah sahip 4. Halife Hazretlerinin dayısıydı. Bu yolla saygın Tahire Hanım 1974'ten bu yana İslam İşaret'te Ahmediye Cemaati'nin hanımlar bölümünde kocasına Sierra birçok kereler yardım etti. Allah-u Teala 3 kız ve bir oğlu vardı. Arkada büyük kızı Abdülmümin şöyle diyor. Biz daima annemizi 5 vakit namazda kılar ve teheccüd namazı ile ilgili daima Kur'an okur ve hiçbir zaman bu konuyu aralık vermezdi. Çok büyük bir sevgisi vardı ibadetinde bile. Kızı ben öylesine hayret ediyorum ki nasıl bütün bu diğer dünyevi işlerini yerine getirdi. Kayınvalidesinin, kocanın, çocukların hakkını, anne ve babasının ve misafirlerin haklarını yerine getirdi. Bütün bunları yapar ve ayrıca hizmet ediyordu cemaate. Hulafaya bağlıydı Ahmediye cemaatinin ve bütün bunlara bağlılığı vardı. Ve daima o vasiyetle ilgili olarak düşünür ve bizlere halifeye, zamanın halifesine mektup yazmasını isterdi. Yazdıktan sonra çok mutlu olur. Devamlı olarak bana da yazmasını isterdi. Her cuma namazından sonra cuma hutbesiyle ilgili olarak bize onları yazar ve örnek özel olarak bize özet gönderirdi. Hiçbir şeyden şikayet etmezdi. Biz bir şeyin parçası isek bu itirazlara hiç girmeyin derdi. Bu hiçbir zaman fayda sağlamaz. Daima zarar verir bu kavgalar, gürültüler diyordu. Söylediğim gibi son derece
olağanüstü hilafete bağlılığı vardı ve ayrıca fakirlere yardım eder. Bizim anne babamız bizi bıraktı ve bizi evinde kendi çocuğu gibi bizi yiyeceklerimizi, elbiselerimizi, her şeyimize göz kulak oldular ve hiçbir şekilde bizleri bir farklılık göstermediler kendi evlerinde. Allah Teala onu affetsin, rahmet etsin ve Allah Teala ona büyüklerin yanında yer versin ve çocukları da aynı takva yolunu tutmalarını nasip etsin. Amin. Ay. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر